nzoga zo mu buvuni, kuko uragowe mwebwe barozi, mwebwe bategatega, mwebwe mutanga ishano bo ngaha mu Gasenyi, kuko gowe mwebwe mukinda, kuko umunsi urizina. Muragowe mwebwe bagabo mukubita abagore banyu canke mukabatana ikivi, kuko mwebwe muboregwa kurusha agatuku, kuko muragowe mwebwe gwaruka, mwebwe mwishinga ikirori no gukora umuti aho gukorera Imana, aho gukorera Imana ngo umuto. Ndabandanya. Muragowe mwebwe. Haleluya, haleluya! Imbuto ni ijambo ry'Imana, umuvye nawe ni Kristo. Umwemera wese azoramba myaka yose. Haleluya! Wavukanye nogira nti twese ngaha turagowe kandi turahiriwe. Tugire Kristo. Mwebwe muri ngaha murahiriwe canke muragowe? Murahiriwe canke muragowe? Munkundire rero ndabereke igituma mugowe canke igituma twese tugowe. Aha twese, yaba jewe, yaba wewe, twese turagowe. Muragowe mwebwe batunzi mutabona aboro. Muragowe mwebwe mushaka kugurisha aboro, mwebwe muduza ibiciro kugira mukinyize nyarucari. Muragowe mwebwe muhimbye, kuko mugira muti amaborogo canke amarira ya mwene wanyu ntakubuza agatiro, nk'uko basokuru babivuze. Muragowe mwebwe mutwenga abari mu ngorane, kuko namwe zizobasungereza. Tugire Kristo. Mbandanye nerekana igituma mugoba. Muravyemeye? Ntimushavura? Sawa rero, ko mumpaye uruhusha, reka rero ndabivuge. Uwo biza gukora ko canke biza gukomeretsa araza kwiyakira. Muragowe rero mwebwe munywa inzoga zo mu buvuni, kuko muzohera muyonga nk'isukari canke nk'ifu y'imijira. Muragowe mwebwe barozi, mwebwe bategatega, mwebwe mutanga ishano bo ngaha mu Gasenyi, kuko muzohitanwa n'ivyo bishano mukoresha. Muragowe mwebwe bakonikoni, muragowe mwebwe mukinda, kuko umunsi urizina muzokoroka mu maramare. Muragowe mwebwe muvyukira kwirigara, kuko muzosangukira kuri iryo rigara. Muragowe mwebwe mwinyegeza mu mihari, mwebwe mwinyegeza mu migwi y'ubutumwa. Muragowe mwebwe mwinyegeza mu mihari, mwebwe mwinyegeza mu migwi y'ubutumwa, mukabuza abandi kuyinjiramwo, kandi namwe muzi ko muri inkozi z'ikibi karuhariwe. Muragowe mwebwe bagabo mukubita abagore banyu canke mukabatana ikivi, kuko muzokubitwa nyinshi. Muragowe mwebwe muboregwa kurusha agatuku, kuko muzocika ibirere. Muragowe mwebwe mukoresha utugegene, mwebwe mwiteje inshinge, mwebwe mumira amapirire n'ibindi, kuko Imana izobabaza ingene mwarenze itegeko ry'ukuzura n'ukugwira. Muragowe mwebwe mukorora inda canke mwebwe mufasha gukorora inda, kuko mwaka ubuzima abana b'Imana. Muragowe mwebwe gwaruka, mwebwe mwishinga ikirori no gukora umuti aho gukorera Imana ngo mutohoze icyo Imana ibashakako. Ndabandanya. Muragowe mwebwe gwaruka mwishinga ikirori no gukora umuti aho gukorera Imana mugatohoza icyo Imana ibashakako. Muragowe mwebwe bigeme mwishinga kwigemagema mwigemura ku misore, kandi atari cyo Imana yabatoreye. Muragowe mwebwe muja ku bapfumu. Muragowe mwebwe mwikingiye mu gushinga ibiheko canke mu gucibwa indasago. Muragowe mwebwe mwatiye abana banyu mu bupfumu canke mu burozi. Muragowe mwebwe mwagize abana banyu basamuragwa b'ivyo mutunze canke mwabayemwo vy'ibintazi, kuko abo bana banyu mwabeguriye Shetani aho kubegurira Imana. Muragowe mwebwe mubanye mwaracikiranye, kuko mwiza Imana umugore canke umugabo. Muragowe mwebwe munywa itabi, kuko muzogwara igituntu. Muragowe mwebwe mwavyariye muhira, kuko. Mwajabuye indya zitarasha, muragowe. Mwebwe badandaza mukoresha igifyiti kugira ngo mwunguke, muragowe. Mwebwe mukoresha imiti kugira ngo muronke abakiriya benshi, muragowe. Mwebwe badandaza mutambika abagore banyu n'abana banyu kandi mutunze ibitaha mu nzu no hanze, muragowe. Mwebwe barimyi mushyira imiti mu mbuto zo gutera aho kuzihezagiza, kuko Shetani itanga umukoshi kandi itanga guhomba, muragowe. Mwebwe mwuzuye amacakubiri ashingiye ku bwoko canke ku migambwe, muragowe. Mwebwe bakoresha murya agashahara kabo mukoresha aho kubahemba impembo ibagenewe, muragowe. Mwebwe munyuruza amahera muragijwe, haba mu gihugu canke muri ekleziya, muragowe. Bakozi ba leta mwebwe muhembwa ntimushikane umushahara muhira, muragowe. Mwebwe batware mutitaho iterambere ry'abenegihugu, kuko mwizogerwa n'abo mujejwe. Uragowe cyane wewe mukristo utagendera ubukristo bwawe. Uragowe wewe utunganira umuryango wa ekleziya mu byo usabwa. Uragowe wewe musambanyi, uragowe wewe musuma, wewe mubeshyi, kuko urenga amabwirizwa y'Imana. Uragowe kuko imbere y'Imana upima ubusa. None rero nitutahindura ingendo ngo tube abakristo babushyitse, twese turahumiwe. None rero uwumva ahumiwe nka jewe aheze yitabire kano karirimbo ngira ndirimbe ngira ati: "Turahumiwe, turahumiwe." Nukuri ndatomboye, mpumiwe ndi umwe, ngowe ndi umwe, kuko ndabona yuko nta n'umwe yitabiriye. Imana ishimwe, mwikomera amashyi. Ariko ayo mashyi mwikomeye, kumbura ushobora kuba wikomeye amashyi kugira ngo wimaramarire canke wisabire ingabirano yo kumaramara, kuko mu byo navuze byose ushobora gusanga hari aho wafashwe. Iri jambo ry'Imana rero ry'uyu munsi ritunyure, ryinjire mu mitima yacu, rishike no mu misokoro, riheze riduhe kurimbura ubuzima bwacu bwa misi yose, ritwereke icyo twokora kugira ngo tuje mu bahiriwe. Iri jambo ry'Imana ritwigishe kurondera ubuhigwe bwambaho. Ni naho tumaze kubucakamira, tumaze kwinjira mu buhigwe bw'ijuru, twokwama tuninahaza izina rya Yesu ubu no mu myaka yose. Iri jambo ry'Imana kandi ritwigishe kwishimira Imana mu bihe byose. Naho wobwira umuntu ati: "Ndakwishimiye, ndaguhimbariwe," ujya wishimiye niwe agushikanayo, niwe agutera amagorwa canke akakwandagaza. Muze rero dusozerere hamwe iyi nsiguro turirimba tuti: "Ndakwishimira Mukama." Ndakwishimira Mukama, ndaguhaya. Murahumiwe. Ndakwishimira Mukama. Tugire Kristo. Murazi kuririmba canke ntimuzi kuririmba?